Komið þið sæl og verið velkomin í þáttinn. Hann ekki að verri endanum hjá okkur í kvöld. Við erum með frábæran gest sem myndlistamaður og heitir Brandur Brjánsson. Velkomin. Takk fyrir kjærlega. Svo Twitter að sjálfsögðu á sínum stað. Þið vitið hvernig þetta virkar? Sko, tweetin bara strax byrjað að detta hérna inn. Gaman að þessu. Já, já. En við erum ekki hér til að tala það. Brandur, þú ert að gera myndlistasýningu. Þetta búin að vera viðburðarík vika hjá þér. Já, það má nefnilega með sanni segja. Því við erum í óða önn að setja upp sýninguna þarna í Hannesrolti. Þar sem við erum að endurskapa gamla ljósmyndir frá stríðsárunum. Einmitt. En þetta ekki hefðbundin ljósmyndasýning. Heldur erum við að endurvinna gamla myndir og prenta aftur. Fyrir ekki, allt í lagi með þig? Já, allt í góð, ég bara hérna þurfti aðeins að standa upp að því ég var í pínu krumpuðum fötum. Já, einmitt. Ekkert sem þú þarft að hafa áhyggjur af. Nei, einmitt, ég hef engar áhyggjur af því, sko. Nei, það gott. Nei. Segðu mér, hvernig gengur eiginlega með þessa sýningu sem þú ert að gera? Já, það gengur vel. Gott að spyrja, það gengur mjög vel. Því landinn, sko, hann alveg sjúkur í þetta, sko. Því að það svo merkilegt hvað við Íslendingar, hvað sagan talar alltaf til okkur, hún rífur í, sko. Því það sama hvert við förum, það alltaf Ísland þetta, Ísland hitt, sko. Og það má segja sagan. Sagan sé skrifuð í bókum. Já, hún oftast í bókaformi. Og talandi bækur, ég með hérna, bók í hanskahólfinu, í bílnum mínum, sem getur verið mjög áhugavert að glugga í svona 20 mínútur, til dæmis ef einhver vera að bíða eftir mér út í bíl. Já, það þá sögubók? Nei. Ok. Segðu mér, sýningin hún búin eða hvernig það? Ha, nei, hún ekki búin. Nei. Hún verður lengi, sko. Já, já. Og þessi sýning, hún fyrir alla. Já. Fyrir gamla fólk og fyrir ung fólk. Já. Og bara til dæmis kom til mig lítill polli daginn. Já. Lítill polli. Og hann var að segja: "Heyrðu, eru svona byssur til ennþá?" sagði og benti á mynd af byssu á sýningunni. Ég sagði: "Nei, heyrðu, þessar byssur eru nú heldur gamallar." En hann hljóp í burtu. Hljóp í burtu bara eins og kanína. Já, já. Bara eins og kanína. Já, það má baða kanínuna. Ha. Fyrirgef, það má ekki baða kanínuna. Nei, ég bara veit að þegar ég átti kanínu, að kanínur geta fengið ofkul ef maður baðar kanínur. Ertu að meina þetta? Já. Ó, guð, Unnur, ekki baða kanínuna þína. Nei, ég ekki að baða kanínuna lengur. Nei, ég veit. Baða ekki aftur. Nei. Að ég átti kanínu, ég baða ekki lengur kanínuna. Þetta Brandur, við verðum að tala sýninguna þína. Já, já, já. Myndirnar, já. Má poti þær? Nei, það má ekki poti þær. Nei, auðvitað ekki. nei. En margir segja reyndar að þessar myndir séu bara eins og teknar upp á nýjustu myndavélarnar í dag. Af því að gæðin eru svo mikil. Það bara eins og... Bítu. Ha? Ert þú ekki Brandur Brjánsson? Nei. Ég Gísli Marteinn. En hver þú? Ég Gísli Marteinn. Jæja. Já, takk fyrir að horfa kæra áhorfið. Ekki lengri að þessu sinni. Lokið hér með flotti gesti. Þökkum öll Gísli Marteinn. Við minnum á landsleikinn sem er í næstu viku. Svo er landsleikur. Áfram strákarnir okkar. Munum bara. Hú.